Namaskar dosto, welcome to Maestro IS family. In today's episode, we are going to discuss about the falling of the stock market. As you know that on 28th of the February, suddenly Indian stock market has plummeted on a higher rate and the investors have lost around 8.8 lakh crore rupees. So friends, do you know this is a huge loss for overall investors? As you know that Indian capital market are increasing on a larger scale. In such type of situation, if such type of the stock market crashes will be there, so there will be the repercussions on the overall economy. So friends, आज की इस एपिसोड में हम लोग समझेंगे जो स्टॉक मार्केट का क्रैश हुआ है उसका प्राइमरी रीजन क्या है और ये स्टॉक मार्केट का क्रैश कैसे इंटरनेशनल रिलेशंस को अफेक्ट कर सकता है एंड व्हाट आर द प्राइमरी रीजन फॉर दैट वन, और ये ओवरऑल इकोनॉमी को कैसे लॉस में पहुंचा सकता है. सो फ्रेंड्स, आज की इस एपिसोड में हम लोग इस चीज के बारे में डिटेल से समझेंगे. तो व्हाट आर द वाई आर द मार्केट फॉलिंग. ये मार्केट का जो क्रैश हुआ है अराउंड 8.8 लाख करोड़ का लॉस हुआ है. 8.8 लाख करोड़ का. इट मींस दैट जो बेसिकली जो निफ्टी है या बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज इंडेक्स है, बोथ हैव प्लूमेटेड ऑन ए लार्जर स्केल. और बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज इन ए सिंगल डे हैव प्लूमेटेड बाय द अराउंड 2%. तो इन सच टाइप ऑफ सिचुएशन जो व्हाट आर द फैक्टर्स रिस्पॉन्सिबल फॉर सच टाइप ऑफ थिंग. तो फ्रेंड्स, इससे रिलेटेड हमें सबसे पहले ये समझना होगा, एक वर्ड है मिड कैप, स्मॉल कैप एंड लार्ज कैप. Actually, these are small capitalization stock, mid capital stocks और large capital stock. तो ये मार्केट कैप जो है, एम कैप जिसको कभी कभी आप लोग सुनते होंगे, न्यूज में भी होता है. तो ये एम कैप इज मार्केट कैपिटलाइजेशन ऑफ एनी पर्टिकुलर कंपनी इज इक्विवेलेंट टू total number of the stock of that particular company, total number of stocks multiplied by value of one stock, value of one stock. Output of this product will be called as a M cap of any particular company. और इसमें क्लासिफिकेशन का ये ब्रॉड ये वे है जो अराउंड इफ द market cap is less than 10,000 crore, then it will be called as a small cap stock, a small cap stock. After that, if the cap size is from the 10,000 to 50,000 crore rupees, then it will be called as a mid cap stocks. Or when the cap size is more than 50,000 crore, in such type of situation it will be called as a large cap stock. So ऐसे में क्या हुआ है, जो प्राइमरी रीजन ये बताया गया है, जो मिड कैप और स्मॉल कैप्स जो कंपनियां हैं उनका जो वैल्यूएशन है वो काफी ज्यादा हाइयर है. और वैल्यूएशन का कहने का मतलब ये हुआ, जो इफ एनी कंपनी, इफ एनी इन्वेस्टर्स आर इन्वेस्टिंग इन एनी स्मॉल कैप और मिड कैप स्टॉक्स, तो उसमें उन्हें प्रॉफिट कितना मिल रहा है, इन्वेस्टमेंट के बाद उनका प्रॉफिट कितना हो रहा है, प्रॉफिट टू अर्निंग रेशियो जिसको बोला जाता है, पी वाई ई रेशियो, प्रॉफिट टू अर्निंग रेशियो. इसका मतलब ये हुआ जो आपने किसी स्टॉक्स में कितना का इन्वेस्टमेंट किया और उसके कारण आपको कितना का प्रॉफिट हो रहा है. तो ये जो इन रिसेंट टाइम क्या हुआ है, मिड कैप और स्मॉल कैप कंपनी में क्या हुआ है, जो इन्वेस्टर्स हैं उन्हें प्रॉफिट रिटर्न कम हुआ है एज कंपेयर टू इन्वेस्टमेंट. इसीलिए क्या हुआ, ये हायर वैल्यूएशन है. तो यूजुअली इन्वेस्टर्स आर नॉट गेटिंग सो मच प्रॉफिट फ्रॉम सच टाइप ऑफ इन्वेस्टमेंट. तो दे थॉट दैट इट विल बी बेटर टू मूव आउट ऑफ सच टाइप ऑफ द इन्वेस्टमेंट. तो इसीलिए उन्होंने अपना स्टॉक सेल आउट किया है. सो दैट इज वन ऑफ द रीजन फॉर द crashing of the Indian stock market. Overpriced stock, that you can say that. Other second is the profit bookings by the investors. Usually the profits earned by the investors are very less as compared to investment by the different investors. It means that profit to earning ratio are reducing day by day due to and primary reason for this one is higher valuation side of the mid cap and small cap stocks. Similarly, third reason is that FPI, foreign portfolio exiting. As you know that bond yield of the US stock exchange are increasing as compared to Indian stock markets bond yield. So इसीलिए क्या हो रहा है, उन्हें इंटरेस्ट रेट ज्यादा मिल रहा है इन द यूएसए मार्केट एज कंपेयर टू इंडियन मार्केट. सो दे आर exiting the Indian stock market so that they can get the benefit on a larger scale in the US market or any other emerging economy where they are getting a higher rate of interest. So ये कुछ ऐसे some of the factors हैं जिसके कारण क्या हो रहा है,
जिसके कारण क्या हो रहा है, इंडियन कैपिटल मार्केट आर क्रैशिंग। द प्राइमरी रीजन इज द हायर वैल्यूएशन, और वाई हायर वैल्यूएशंस के क्या क्या फैक्टर हैं, ओवर प्राइस स्टॉक्स हैं, प्रॉफिट बुकिंग्स बाय द इन्वेस्टर्स आर लेस, एंड द एफपीआई आर exiting. So these are some of the factors responsible for the falling of the Indian stock market. Along with that, what are the other factors? Other factor is the slowdown in the Indian economy. As we know that domestic consumptions are reducing day by day. Along with that, GDP growth are declining. जो GDP के growth का decline का primary कारण क्या है? लोकल डिमांड आर रिड्यूसिंग, और डिमांड रिड्यूस के कारण क्या हो रहा है, सप्लाई की जरूरत कम पड़ेगी, और when the supply will be less, obviously profit of the different corporate sector will also reduce. So this is the one of the factors why the market are failing. Primary reason is the slowdown in the economy. One is the GDP growth decline, consumptions and investment slump, means demand for the domestic goods are reducing. Along with that, there is a policy uncertainty, specifically related to the monetary policy and fiscal policy. When the rate will be high, when the rate will be low, there is some form of uncertainty is there. And the fourth one is the inflation concern. So these are some of the factors due to which what happened, domestic consumption, demand and investment are reducing, and overall it affecting the profit of the corporate sector, as demand are less, so obviously the profit will be less, and overall it is if the profit of the corporates are less, they will invest less, so overall economy are moving towards the slowing down. और ये सब factors है जिसके कारण investors are losing the confidence in the Indian capital market. और ये these are some of the factors, friends, responsible for the falling in the confidence of the investors in the Indian capital market, due to which what happening, they are exiting the Indian capital market and investing in some emerging economy, or even you can say like in the developed economy capital market. So friends, इस एपिसोड में हम लोगों ने समझा जो these are the some of the factors due to which Indian capital market has a crashed in the recent time. और ये भी टॉपिक है जो FPI, why the फॉरेन पोर्टफोलियो इन्वेस्टर्स, एफपीआई जिसको कहते हैं, जिनका 10% से लेस ओनरशिप हो रहा है, दे आर आल्सो एग्जिटिंग द इंडियन कैपिटल मार्केट, एंड देन दे आर मूविंग आइदर टू द अदर इमर्जिंग इकोनॉमी, और they are moving towards the USA. Why? Because the interest rate they are getting higher rate of interest. First point, bond yield are increasing, bond yield are increasing. So due to this, they are moving out of the Indian capital market. Foreign prefer the stable market, rupee depreciation and the higher US interest rate. Now friends, we will discuss how the rupee depreciation, क्योंकि देखिए रुपी के डिप्रिसिएशन से क्या हुआ, लेट सपोज पहले हुए 80 रुपीज के इन्वेस्टमेंट पे $1 उन्हें मिलता था. व्हेन द रुपी विल डिप्रिशिएट, नाउ दे हैव टू इन्वेस्ट अराउंड 85 रुपीज टू द to get the $1. अब का इसका मतलब जब when they will sell out, obviously the they have to invest 85 rupees to get the $1. So overall foreign investors are losing due to the depreciation of the Indian rupee. So they are thinking that when the markets are when the market confidence are not good, it will be better that we will sell out our stocks and move out of the Indian capital market. Due to this factor also, as the FPI foreign portfolio investors are exiting the Indian capital market, obviously it causes the depreciation of the Indian rupee, and it is one of the primary factor for crashing out of the Indian stock market. Friends, what is the nature of the slowdown? So slowdown is primarily caused by the weak demand. As the demand are reducing, what will happening? Corporate investments are also reducing. When the corporate investment are reducing, obviously investment will be reducing, and all these factors are the primary responsible for the slowdown of the Indian economy. Along with that, demand for the housing areas are reducing. Why? Because the real estate prices are very high, due to which demand for the housing sector are reducing. In such type of situation, along with the housing sector, there are different supporting industry which are also reducing. So in such type of situation, the nature of the Indian economy, or you can say nature of the slowdown, is primarily due to the weak demand and ease of higher housing prices. So in such type of situation, what is the primary government can do is that demand should be generated and the investment should be increased. So how it can be done? So when the investment should be increased by the market capitalization. So all these factors will lead to the investment in the Indian economy and overall of growth of the Indian economy.